Zapraszam Państwa najserdeczniej. Dzisiaj dla Państwa, przed Państwem nasza czołowa grupa artystyczna Chór La Musica. Wiersz na Boże Narodzenie Wojciecha Młynarskiego. Takie prościutkie przemyślenie na święta w głowę mi się wywierca, że każde Boże Narodzenie to jest pytanie o stan serca. Gdy złączy nas stajenka cicha, czujemy jedną chwilę małą, że nasze serce jeszcze dycha, że nie za wszystkim nam stwardniało, że został mały punkt, szczelina, gdzie się choć jedna iskra złoci, od której nagle się zaczyna płomyk nadziei i dobroci. Spójrz, znów mamy po lat 7, w kolebce pan na syna pieści, w krąg inteligencka bieda, ale stół biały wszystkich zmieści. Jest przy nim nas gromadka liczna i chociaż goło, lecz wesoło. I twoja matka, jaka śliczna, ściska się z tobą pod jemiołą. Pamiętasz to? Poczułeś dreszcze? To znaczy, że nie zginiesz w tłumie. Wzruszyłeś się? Pożyjesz jeszcze i sercem parę słów zrozumiesz. Bo jest w tym chyba jakaś racja, że święta w białych pól kobiercu
To jest magiczna operacja czyniona na otwartym sercu. Z tym sercem zawsze stara bida, stwardniałe, zimne, ciężko chodzi, więc taki zabieg mu się przyda na święta, gdy się Chrystus rodzi. Nim się kłopotów zwali tyle, co zawsze były, są i będą, otwórz swe serce i na chwilę spróbuj podleczyć je kolędą. Porodziła syna Chrystusa.
Bo przecież taki był tytuł dzisiejszego przedstawienia. Graj kolędę. Należy się kilka słów o kolędzie. Kolęda. Pierwotnie radosna pieśń noworoczna, która współcześnie przyjęła powszechnie formę pieśni bożonarodzeniowej. Swe źródła ma w obchodach rzymskich kalendarzy styczniowych. Był to szczególny dla Rzymian pierwszy dzień miesiąca, ponieważ 1 stycznia, począwszy od 153 roku przed narodzinami Chrystusa, konsulowie rzymscy obejmowali swój urząd. Z czasem, od 46 roku przed naszą erą, dekretem Juliusza Cezara, 1 stycznia został oficjalnie ogłoszony jako początek roku administracyjnego. Z tej okazji w Rzymie odwiedzano się, składano sobie wzajem podarki, śpiewano pieśni. Zwyczaje te przyjęło chrześcijaństwo, łącząc je z okresem Bożego Narodzenia, uważanym za początek rachuby nowego czasu. Dawni Słowianie nazywali tak pierwszy dzień roku, pierwotnie utożsamiany z przypadającymi na przesilenie zimowe świętem godowym, a następnie z dniem Bożego Narodzenia. Obyczaj ten przeniesiono wyłącznie na święto Narodzenia Pańskiego. Kolęda, utrzymywana najczęściej w konwencji religijnej, początkowo wywodząca się z tradycji ludowej, w późniejszym okresie komponowana jest również przez wielu wybitnych kompozytorów. Najstarsza polska kolęda to Zdrow bądź królu anielski z 1424 roku. Pod koniec XIX wieku odnalazł ją Aleksander Brückner w rękopisie Biblioteki Załuskich w Petersburgu, pochodzącym z Biblioteki Wikariuszy Wiślickich. Tekst napisany został w kazaniu z roku 1424 Jana Szczekny, magistra praskiego, późniejszego mnicha cysterskiego i spowiednika królowej Jadwigi. Tekst oryginalny nie ma zapisu nutowego. Kolęda polska była prawdopodobnie tłumaczeniem z oryginału czeskiego Zdraw bądź králi anielski lub łacińskiego utworu Ave Rex Angelorum. Z kolei tekst do kolędy W żłobie leży został ułożony przez Piotra Skargę w 1707 roku. Najsłynniejszą kolędą jest Cicha noc, którą przetłumaczono na ponad 300 języków i dialektów. Powstała w roku 1818 w małym austriackim miasteczku Oberndorf bei Salzburg w Alpach. Jej autorami byli wikary miejscowego kościoła Józef Mohr oraz jego organista Franz Xavier Gruber. Według tradycji chrześcijańskiej autorem pierwszej kolędy był święty Franciszek z Asyżu i była ona śpiewana w zorganizowanej przez niego szopce. Odmiana kolędy o wątkach zaczerpniętych z życia codziennego nazywana jest pastorałką. To ludowa pieśń religijna o wesołym charakterze, utrzymana zazwyczaj w tonie sielankowym, związana z tematyką Bożego Narodzenia, prowadząca często wątek pasterski. W Polsce rozpowszechniona szczególnie w XVII wieku. Przykłady polskich pastorałek to Lulajże Jezuniu, Jezus Malusieńki, Oj Maluśki, Maluśki, Północ już była, Hej w dzień narodzenia. Od współczesnych kolęd i pastorałek odróżnić należy utwory o tematyce związanej nie z narodzeniem Jezusa, lecz z okresem potocznie związanym ze świętami Bożego Narodzenia. Jak na przykład polską piosenkę Jest taki dzień, niemiecką o Tannenbaum, czy angielskie White Christmas i Jingle Bells, chociaż ostatnie badania stwierdziły, że Jingle Bells to była pieśń poświęcona Świętu Dziękczynienia amerykańskiemu. Kolędę Witaj Gwiazdko Złota Zygmunta Noskowskiego do słów Stanisława Rzędkowskiego z drugiej połowy XIX wieku zaśpiewa dziś Grażyna Żurawska, nasza chórzystka.
gwiazdko złota na niebiostrze stworze, witaj nam radośnie, dzieciąteczko Boże. Wznieśła skwełne dłonie nad głowy naszymi, my ci zaśpiewamy po calutkiej ziemi. My ci zaśpiewamy wesołymi tony na kościółku twoim, uderzymy w dzwony i tak dźwięczeć będzie pieśń radosna wszędzie. Hej kolęda, kolęda, hej kolęda, kolęda. Gwiazdka w górze cudnym blaskiem wieści, w łażuchnej szopce matka syna pieści. Jezus dłonie wznosi nad prostocze głowy, błogosławi i cieszy radosnymi słowy. Pastuszkowie mili, pójdźcie do stajenki, jemu się pokłońcie, poproście panienki. Kto ma w sercu bóle, kto ma łzy na twarzy, pocieszy, łaską obdarzy. Oto lirnik stary śpiewną lirę stroi, niechże zagra na niej pastuszka. Wszak Chrystus się rodzi, śpiewać nam się godzi. Hej, kolęda, kolęda, hej, kolęda, kolęda. A w szopce pod Betlejem na świat przybyłeś, Panie, do szopki pod Betlejem, do betonowej Warszawy, do Paryża, do Rio de Janeiro, do... I wiem, że obok mnie jest ktoś ważniejszy niż ja, że najpierw on, a potem ja, że ty, że on, że ja. Stajemy się jednym ja.
Na palestyńskiej pustyni zima chłodnym spojrzeniem zakrada się do szałasu i zastyga nocą. Nadzieja i radość rozbłysły na pustkowiu, gwiazdami iskrzy niebo, jaśnieją mroki. Wigieły się surowe wieże Babel złudnych ludzkich pragnień i pogoni bez celu. W noc cichej muzyki otwierają się zatwardziałe serca. Gloria płynie z wysokości, a człowiekowi przystrojona jodła wygrywa na drobnych igiełkach wiolenową pieśń pojednania. To właśnie tego wieczoru, gdy mróz lśni jak gwiazda na dworze, przy stołach są miejsca dla obcych, bo nikt być samotny nie może. To właśnie tego wieczoru, gdy wiatr zimny śniegiem dmucha, w serca złamane i smutne po cichu wstępuje otucha.
to właśnie tego wieczoru zło ze wstydu umiera, widząc, jak silna i piękna jest miłość, gdy pięści rozwiera. To właśnie tego wieczoru od bardzo wielu wieków pod dachem tkliwej kolędy Bóg rodzi się w człowieku. Emilia Waśniowska. Yeah.
gwiazdką w noc szczęśliwego rozwiązania, by wszystko nam się rozplątało, węzły, konflikty, powikłania. Oby się wszystkie trudne sprawy porozkręcały jak supełki, własne ambicje i urazy zaczęły śmieszyć jak kukiełki. I oby w nas paskudne jędze pozamieniały się w owieczki, a w oczach mądre łzy stanęły, jak na choince barwnej świeczki. Niech anioł podrze każdy dramat, aż do rozdziału ostatniego. I niech nastraszy każdy smutek, tak jak goryla niemądrego. Aby wątpiący się rozpłakał, na cud czekając w swej kolejce. A Matka Boska cichych, ufnych, na zawsze wzięła w swoje ręce. Ksiądz Jan Twardowski. Drodzy Państwo, od kilkunastu dni mamy nowy rok 2022, a wraz z nim nowe nadzieje i oczekiwania. Niech więc spełnią się wszystkie dobre plany i zamierzenia. Dopisuję zdrowie. Pandemia odejdzie w zapomnienie. Pokój zapanuje w naszych sercach, a uśmiech często rozjaśnia nasze twarze. Jeśli jednak pojawią się łzy, niech będą to łzy szczęścia. Wszystkiego dobrego. Śpiewał chór La Musica. Dyrygowała Barbara Wasilewska. Akompaniował Grzegorz Sykulski. Solo śpiewały Elżbieta Bożycka, Grażyna Żurawska. Słowo wiążące i wiersze Joanna Boryczka. A wiersze własne recytował Mirosław Kosakowski, nasz poeta churalny. Życzenia składała Krystyna Bieniek. Thank you.
Kurla Muzyka.